ég náttúrulega búin að heyra alls konar sögur að því með þetta podcast, þannig að konur eru að treysta mig fyrir alls konar og og ég meina bara eins og ein vinkonu mín, þú veist, við erum eitthvað saman út að hlaupa eitthvað tímann og hún segir eitthvað, svo ólík sjálfri mér og ég nenni ekki neinu og svo fyrir svo í taugarnar á mig maður minn og ég þekki hana, ég þekkist mjög lengi og ég bara, þetta er mjög ólíkt þér, þetta er rosalega ólíkt þér, þú veist, og ertu ekki búin að spá í breytó eða, og hún bara, Sóley, ég er að fara fertug og ég bara, já, ertu ekki búin að hlusta á þættina mína og hún bara, nei, ég er ekki að fara að tengja við það og við bara eitthvað, ok, ég ætla bara ekki að taka þessu persónulega og sérst ekki að hlusta á podcast þætti vinkunuðinnar, en ok, láttu tjekka á þessu. Ef þetta er ekki, þá getur þú bara búin að útiloka það. Herri, hún fer til kvensjúkdómslæknis og sem segir við hana, nei, þú ert alltaf ung, ég get gefið þér hérna Prozac. Prozac? Já, hérna, já. Og vinkonum mér ringir í mig og er eitthvað, hún beðið með Prozac og ég bara, fyndu þið bara annan læknið, fáðu bara annað álit, þetta er þín heilsa, þú þarft að lifa með afleiðingum ákvörðunina. Þannig að við eigum að vera búin að, við eigum að tjekka öllu, við eigum ekki að láta neitt segja okkur eitthvað, af því við þurfum að lifa með afleiðingunum. Þannig að hún fer til annars læknis, fær estrogen, byrjar að bera það á sig og hún ringir í mig einhverjum vikum síðar og bara, ert að gera grín? Þá var þetta bara allt annað líf, þá var þetta bara sem vantaði, skilur við. Og nú er hún komin á heilugu þrenninguna sem er bara progesterón, estrogen og testosterón. Þú veist, og hún er bara eitthvað, bara, vá, þetta er bara rugl, þetta er bara ruglað. Þú sagði bera á sig, er þetta krem? Já, maður er að bera á sig gel, sem sagt hérna estrogen er gel, það er svona 1 pump, 1-4 pump, eftir hvað þarf mikið. Og svo þegar maður er búin að bera það eitthvað tíma á sig, þá finnum maður bara, ég komin í skammtastærðina mína því maður er svona að finna út hver skammtastærði sin er. Hvar berði þetta á þig fyrir ekki? Ég byrja bara lærin eða ok, bara einhverstaðar. Já, upphandlíkjónum eða bara wherever, sko. Já, ok. Og og svo þegar maður er búin að finna sína skammtastærð, þá getur maður fengið plástur. Ég ber bara setja á mig plásturinn á aðra raskinnina til skiptis 2 í viku. Og svo ber ég á mig testosterón 0,5 milligram. Það er kalla? Já, en það er konur framleiða bara mjög mikið magna af testosterón. Já. Og kallar framleiða líka mjög mikið magna af estrogen. Já. Þannig að þetta er kannski ekki alveg rétt nefni, en það er svona orkan, vöðvarnir, athyglin, heilin, þú veist, allt þetta. Þannig að ég var búin að liggja upp í sófa og horfa á sama pínu litla vegg, ómálaðan í marga mánuði, ég var að vera geðveik á því, því það er líka, þú veist, samanburðin er við mann sjálfan. Já. Þú veist, það má alveg vera, er ekki mikið að gera, hafa ekki konur, bla bla, það er raunin bara, þetta er ólíkt mér. Já. Veist, þannig að konur þurfa svolítið svona að líta yfirna við og bara, er þetta líkt mér? Já. Ekki með við hvað aðrir er að gera. Þetta er bara, er þetta líkt mér? Og það var ekki líkt mér að láta eitthvað svona lítið verkefni sitja á hakan sem er bara alltaf í augsýn. Það er ekki líkt mér, það er ekki líkt einhverjum öðrum. Fyrir mig var þetta svona, nei, ég er bara raunverulega ekki að nenni þessu, sko. Ég bara geti þetta ekki. Og það, oft þarf maður, þú veist, þessi hormón til þess að geta komið sér stað í það sem er svo líka að fara að skipta máli sem er hreyfing, rétt næring, félagslega næringin líka, veist, og bara einhvern veginn að vera í góðri rútínu, passa upp á svefnin. Veist, það er erfitt að passa upp á svefnin ef maður næri ekki að festa svefn og maður næri ekki að halda svefn. Veist, eins og margar konur upplega og það er estrogen og progesterón. Nú tekið progesterón kvöldin, sef eins og unga barn. Okay. Veist, bara eitthvað rugl. Og hvaðan færðu þessi lyf? Herri, ég fæ ég fór til Gina Medica. Mér fannst það rosa gott að því að þær eru sérfræðingar í kvenheilsu. Það er líka til hjá heilsugæslustöðinni, heilsugæslustöð Reykjavíkur, eða heilsugæslu Reykjavíkur, þar er líka svona kvenheilsuteymi. Og þar er þetta bara fara í viðtal eða fá viðtöl við lækna sem eru sérfræðingar í breytingaskeiðinu. Oftast er það nú kvensjúkdómslæknar en það eru líka einhverjir heimilislæknar sem eru byrjað að lesa sér til og þetta fer, maður þarf svolítið svona þú veist, að finna út. Gina Medica er safe að því að þar, þú veist, þær eru bara með kvenheilsu. Bara það er sérsvið þeirra. Og mér fannst það rosa gott að ég var alveg stressuð fyrst. Ég var alveg stressuð að ég gera þetta svona, ég gera þetta hinsegin, getur þetta verið eitthvað hættulegt, alls konar. Þannig ég fengi svör við öllum mínum spurningum og svo þegar ég er einhvern veginn komin upp á lagi með þetta, þá er ég alveg, ok, geggjað.